Kɔc abï kɔ̈ɔ̈c kɔ̈k. Au cïk rɔt dɔm alɛ̈th wek ke kɔ̈kë. Jɔl ke dɔm akɔ̈c. Makuën Matiɔp kën Mayɔm Riääk kek ayök. Dhiɛl piny. Miɛt Makuei. Raan abɔ̈ dït ka cï thar. Ku raan kuɔi ke thama kuac. Wïïr ë Ŋɔ̈r Magoro go kɔ̈ɔ̈c, ku lɔ Makuei kënë Mayɔm Riääk, go Mayɔm Riääk go Wïïr. Ku be raan thiin abɔ̈ ril cɔl Deŋ Kelei ber bɛ̈n kënë Acäŋ Mawut, acie ciɛc ba Wïïr ya. So Wïïr ë 2-0, Koc anɔŋ rou, ku abɔ̈ dït ë 0. Ku thiik abɔ̈ dït arɔ ɣääl can na looi ke mïth kɔ̈k ya kɔc ë dïr. Raan jɔl Wïïr man. Raan Wïïr ënë ŋa raan duɔ̈n? Raan Wïïr man raan cɔl Tɛŋ Biöör. Tɛŋ Biöör ënë ke cï ŋa lan cool ye thar. Muɔny Koc ke kek thar. Yen ke tɛ̈r Wïïr kënë. Tɛŋ Biöör ɣɔ̈k arëët, raan kɔɔr bï kɔ̈k ken dum, but raan kuɔi loi depend. Pal piɔ̈u piny. Tɛŋ Wïïr arëët. Kɔc, akɔc, akɔc, Tɛŋ wec kɔc. Wïïr ë thök akɔl ë cuɔl, yen Wïïr ë thök 2-0. Abɔ̈ dït ë lui loss against Koc, so yen ke të Wïïr. So we are hoping abɔ̈ dït naŋ piɛth lɔ next time.